Hello, hello, muntin ham kangailut kanam mite ho nahiuvin, chutoh le ngailut umtah viewers le subscriber ho nahiuvin, chutoh le Sangaikot Subdivision sunga um nu le pa, pi le pu, ate akhang, lamkai le bou, alen alal ho jouse, tuni nijan phat nin Min's Kuki Zalengam Vlog channel a kolin kangailut nau le kaja nau sang penpen salam kahin bol in, Pathen in damna pha eipeh nau ding kilhonin tuni nikho in Sangaikot Subdivision huop sunga um Sangaikot Vangkho SDO office compound muna SDO pa makaina noiyin gup benefit situation and health camp Sangaikot ICDS project na noiyin ana damlou ho hihen lang, chutoh le Aadhaar card semna hihen lang, Aadhaar card neilou Aadhaar card kisemna hihen lang, chutoh le ate akhang bol dinga kilom ho hijongle tohgon hung neina chung uva damsel le phatecha a kinte ho lolhing tah a chai a um thei jeh in, lhangsung mipi ho le ahung kon, ahung gam kon ho jouse chunga kipa thu isei uvin, chutoh le tuni nikho in adeh in ate akhang chatmo ho gelkhohna jal in, che tal in tuni nikho in SDO pa makaina noiyin atohkhompi ho jouse Sangaikot Subdivision compound sunga kivetsahna hihen lang, medical facility hihen lang, chutoh lou le ai hihen lang, chutoh le te sumsan adang dang hijongle lolhing tah a chai a um thei jeh in, lhangsunga ate akhang mipi hon kipa thu ahung kiphong e. Tuni nikho in kipa um tah in, hitabang tohgon inei ho hi kipa um mama jeng in, lhangsung mi helou in i um diu ahin, hijongle helou hon jong nopmo nasa pou hitin, tuni nikho in kinte ho jong program lolhing tah in kichai in, bol dinga lom ho, sei dinga lom ho, ana damlou ho, kivetsah ho, khochom thimpi um uvin, Sangaikot kimvel a cheng ho atamjo hung thei ta hih jongleu hen, akimvel a cheng ho phatecha in i up uvin, phatecha in pan ila uvin, chuche ho jouse jal in jong mipi ho chungin kipa thu isei uvin, chutoh le muntin gamtin a thusoh ijat ho, tina lam man hen lang, lungdon kana, lunghemna jat chom chom ja jing jongleu hen, tuni nikho a hitabang kin loupi tah khat ichai thei jal in jong kipa thu isei uvin, Pathen ithangvah kit uve. Chukit le aban in jong i gamsung lhangsunga itoh bante ho aban ban cha hin ihung machal peh jing, toh molso ding ilungthim uva igel ho le igon ho jong aban ban in Pathen mapuina jal in ihung machal jing uvin, gungal lang ho toh kijot mat nau ho jong phatecha in lei hung kisem ho jong ihung machal jing uvin, tuhin pan pha sa le in jo ba diu ahitai ti gamsung mite a kona thulhut kimu jeh in kipa thu isei uvin, asunga natong thilbol ho jong, atong atham ho jong Pathen in phatthei boh hen lang, mangcha hen lang, damna pe hen lang, phatecha hiche kijot mat nau lampi isemte ho phatecha jo hung hi a, phatecha mipi ho ache le vale ho, nunao chapang lungdong lungkham lou beh a che le vale ahi theina dingin jong maban in kitosotna toh le khat le khat kisupport to jing hitin, taona kikop jing hite, jong chu hung kisei doh nom kit in. Chutoh le jamtah lamkai ho a kona, lhangsung lamkai ho a kona thu kijah le thu kimu dungjuiyin, galmite toh kijot mat nau gundung ahi, che le vale ching thei uhitin, jan vah ching thei uhitin, chutoh le jana eima lanai phatchomna ding deina jeh hin, jana hin mo a pou hite ti jong hi lhangsung gamsung lamkai ho a kona hetsah le thuphon avel le hung kinei kit e ti jong hi simil pou hite. Sopite ho, kiveng uhitin, lunglim beh chan um uhitin, gal hi kichai nai poi ti hi ilungthim sung uva kikoi cheh uhitin, gel cheh leu hen, ti hi nampi damna hung hintin, chutoh le lamkai ho tosot nau hintin, chutoh le eima le eima kivenna hung hinte ti hi avel vel a lhangsung lamkai ho a kona ngehna le temna akimu dungjuiya chu lhangsapna kahin nei hin, hichun ching thei ute, hichu hung kisei kit e. Ti hichun tuni nikho in kipa um tah in, nunao chapang kholang lam kalang pha thei lou ho dingin jong kipa um mama jingin, ana vah lheh mama jingin na, ti hichun abana hitabang program kigon teng le nunao chapang te kha koima cha thase lou beh a hiche hitabang ho kin a hi iche u iboina ho kisuhlhap diu hi eiho dinga poimo pen ahi. Ajeh chu kholanga pat a mi lam kalanga gim, agim le chol a hung hin, eiho gelkhohna jal a chu, nang le kei gelkhohna jal a chu mipi hung jamtah lamkai hung kalsong ji hi jeh hin, khat le khat kihetthem ton hi poimo e ti chu tuni jan phat a ga kiseipeh u hintin. Tuni kho dinga Sangaikot Subdivision sunga thusoh lah khom chomcha cha iga sei nau le iga phon nau hichan chung hintin. Aban thusoh lah khom ding ahung phat le video in sem kit diu hichun tuni jan phat a thusoh lah khom isei nau le, phadem tah in isei nau, lunggel share bol nau chu hichan chung hintin, muntin a um Sangaikot Subdivision sung hen lang, muntin a um kanam mite hen lang, chutoh le kangailut viewers le subscriber ho hijongleu chun hiche video hin ti ho jouse Pathen in umna mun cheh a damna eipeu hen lang, eimapui jing tau hen. Aban video phat le damsel in kimu kit taute. Kakipah e, sei hil um le kingaidam ute.